Аԥсни Урыстәылеи рыруаа злахәу ас еиԥш азыҟаҵарақәа ареспубликаҿы рымҩаԥгара алыршахеит ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарҭахь дааит арра ҳаиртә мчқәа ирку авертолиот ала. Ахада убасгьы ицын атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи. Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа Урыстәылатәи аруаа реиԥш ирылахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрра амотохысратә баталиони арра ҳаиртә мчқәа реибашьыгатә вертолиотқәа ҩбеи. Аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥыргоз аҭыԥ аҿы ареспубликаҿы иҟоу Урыстәылатәи абжьбатәи арратә база акомандаҟаҵаҩы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иеилиркааит аруаа рҿаԥхьа инагӡатәаны иқәгылаз адҵақәа рҵакы. Для воспрещения выдвижения мотопехотной бригады 7-я военная база и мотострелковый батальон Вооружённых сил Республики Абхазия поднят по боевой готовности полной, совершили марш по маршруту Гудаута-Цебельда и заняли оборону по рубежу перекрёсток дорог, поляна. Задача воспрещения выдвижения мотопехотной бригады — не допустить выхода главных сил мотопехотной бригады «Синих» в тыл главной группировки, объединённой группировки войск. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ареспублика атәылахьчара аминистрра аҟнытә аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз амотохысратә баталион аруаа аԥсшәа реиҳәеит. Товарищ главнокомандующий, личный состав первого отдельного мотострелкового батальона, участников учения построен. Командир мотострелковой роты майор Джикирба. Урыстәылатәи абжьбатәи арратә база аԥшыхәцәа ргәыԥ иқәыларц иаауаз архәҭақәа раанкыларазы ирымаз азыҟаҵара аадырԥшит. Аԥсны зымпыҵазхаларц иаауаз ақәылаҩцәа ажәылара иалагеит ашьха аганахьала имшынлеи. Дара ирҿагылеит ареспублика атәылахьчара аминистрреи Урыстәыла абжьбатәи арратә базеи рыруаа. Раԥхьа ақәылаҩ ахымца ижәырҵеит ахара ахы назго ашьақәгыла град ала. Бнала ижәылоз ақәылаҩ иаанкыларазы ахархәара рзун Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа реибашьыгатә вертолиотқәа. Ақәылаҩ ашьха дылбаауа даналага ахымца ижәырҵеит абзарбзанқәеи аибашьыгатә машьынақәеи аграната аршәгақәеи рыла. Ижәылоз аруаа раанкыларазы Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абжьбатәи арратә базеи рыруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы нарыгӡеит. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа ахәшьара ҳаракы риҭеит имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа. Иазгәеиҭеит ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа лассы-лассы реицымҩаԥгара Аԥсны ашәарҭадара арӷәӷәара ишацхраауа. Сара иахьынӡазбаз ала, аус бзиан еиҿкаауп. Аруаа, ҳара ҳаруаа, аԥсуаа ҳаруаа, аурысцәа рыр ахаҭарнакцәа иахьа рхы аадырԥшит ибзианы. Сара сызлахәаԥшуала, абри аусқәа иҵегьы иҟаҵалатәуп. Урҭ аруаа ирымоуп рхатә планқәа, абарҭ ирымоу апланқәа иақәныҟәатәуп. Ари даара ихадоу усуп. Ҳахаҵгылоит, инаҳагӡоит, иаҭаху зегьы ҟаҳҵоит, иагҳархаӡом, избан акәзар, ари зегьы ашәарҭадара иадҳәалоуп, иахьатәи аамҭа уи даара азҿлымҳара зҭаху усуп. Иҳәатәуп, ахәаҽаҽны ихыркәшахаз арратә тактикатә ҽазыҟаҵарақәа ишрылахәыз Аԥсни Урыстәылеи рыруаа рнаҩс, ареспублика аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.